Уой изӕрхор зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Паддзахадон арӕныл ӕрцӕугӕ инцидент куыст кӕны ацы фӕдыздӕхӕны паддзахадон ӕдасдзинады комитет. Арӕзтцӕуӕг объектыл инспекцион азылды фӕстиуджытӕ цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады штабы рабадты. Юбилеон изӕр поэты райгуырӕн боны цытӕн Хъазиты Мелитоныл ӕххӕст кӕны 75 азы. Хуссар Ирыстон ӕххӕст кӕны паддзахадон арӕнхъахъхъӕныны фӕдыл ӕппӕт домӕнтӕ дӕр. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ та знон дыууӕ гуырдзыстойнаг ӕмбӕстаджы фехӕлдтой паддзахадон арӕны режим. Ахӕм провокацион архӕйдтытӕн нӕ исӕн къордӕн комментаритӕ радта паддзахадон ӕдасдзинады комитеты пресс-службӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн паддзахадон арӕныл уавӕр у стабилон, уый тыххӕй хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет. Знон Хуссар Ирыстоны арӕнмӕ ӕввахс Ленингоры районы Ӕмдзӕрины хъӕумӕ хӕстӕг арӕнхъахъхъӕнджытӕ рабӕрӕг кодтой паддзахадон арӕны фӕткхалджыты, кӕцытӕ ардӕм ӕрбацыдысты автомобилыл. ჩვენი სალოცავი ვენაცვალე ამის ძალასა და მათ ასე ეშლებიან რუსები, უყურე? ერთი იყო გაკროლი კაფეთა მოდიოდეს. იმათ ვარ ჩაღუბეს ჩვენ უნდა გავხსნათ. არა, ვერ გახსნათ. მე გავხსნი. დიმიტრი, ჩვენი ლომის ის ტაძარი. ოდა გადამიღე, გადამიღე კარები, გადამიღე კარები. გადამიღე. გადამიღე. რაზე ჩაკეტეს ქრისტიან ხალხის დედა მოუტყარ. ოდა გადამიღე და ასხი სათავე ჩიქაი. მიდი. მე გავაღებ ფენი. დაასხი, დაასხი და ჩქარ და გავიდეთ. ლომისა შენ ძალას ვენაცვალე რა. შენი ჩამჭედის დედა შევეცი რა. Арӕны режим халджытӕ сӕхӕдӕг цы кадртӕ систой, уымӕ гӕсгӕ хорз ӕмбӕрстгонд у, уыдон кӕй зыдтой, арӕны режим кӕй халынц, уый. ლეო, ცული უნდა მოცი ახალე. ოლა, მოდი სადი მალები, ოლა. ოლა, როგორი მალება ატყო, ლეო. ოლა, როგორი მალება ატყო. გამატა, გამატა, გამატა. ეხლა მივოწვე. დაბლა, დაბლა. იცი რა უნდა. ლეო, კუთხეში კარები გეტყდება, მაღლა კუთხეში. აი ბადარი, აი ბადარი, აი. საღოლო. შეგვიწყალე უფალო, შენ გენაცვალე. შენ დიდებას ვენაცვალე. აი. შემოუდგე ფეხი წყალოძეს ღმერთი. დედა ლეო შემო Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты информацимӕ гӕсгӕ, паддзахадон арӕны режим фехалджытӕ уыдысты нозтджын ӕмӕ ныхмӕ фӕлӕууыдысты арӕнхъахъхъӕнджытӕ. Уыдон фӕнд кодтой сӕхи бааууон кӕнын, уыимӕ хъавыдысты машинӕ арӕнхъахъхъӕнджытыл басгарын. В целях пресечения указанных противоправных действий и недопущения незаконного пересечения государственной границы Республики Южная Осетия сотрудниками пограничных органов был осуществлен предупредительный выстрел в воздух, а после дальнейшего неповиновения нарушителей законным требованиям открыт огонь по колесам их транспортного средства. В результате один из нарушителей получил тяжелое ранение и для оказания экстренной медицинской помощи передан в Грузию, а второй задержан. Банысан ӕрцыд нӕ паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс гуырдзиаг хъӕу Кирбалы кӕрон кӕй ӕрӕмбырд фӕндзай адӕймаджы бӕрц. Уыдон ницы знагиуӕгон архайд кӕнынц ӕмӕ сӕхи дарынц сабыр. Гуырдзыстоны фарс йӕ хъус дары сӕвзӕргӕ уавӕрмӕ. Хуссар Ирыстон ӕххӕст кӕны паддзахадон арӕнхъахъхъӕныны фӕдыл ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. В контексте обеспечения безопасности Республики Южная Осетия в интересах своевременного выявления и локализации угроз КГБ и пограничной службой республики совместно с пограничным управлением ФСБ России в Южной Осетии активизирован мониторинг обстановки на границе с Грузией. Проводятся все необходимые мероприятия по поддержанию режима государственной границы на данном участке. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты пресс-службӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ паддзахадон арӕны режиммӕ фехалыны фӕдыл бафысты бадзырдтӕ ӕрцыдысты. Уыдонмӕ нӕ кӕсгӕ, Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕ дарддӕр кӕнынц провокацион архайдтытӕ, кӕцытӕ ахъаз кӕнынц паддзахадон арӕныл уавӕр фендыгъддӕр кӕнынӕн. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд абон. Куыд ӕххӕст ӕрцыдысты паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдтӕ, стӕй инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттыл зноны инспекцион азылды фӕстиуджытыл ныхас цыд штабы рабадты. Уыдон фӕдыл хицауады сӕрдар Джусойты Константин загъта йӕ фиппаинӕгтӕ. Рабадты размӕ ӕрцыдысты ӕндӕр фарстытӕ дӕр. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ ӕрмӕг. Хицауады сӕрдар Джусойты Константины сӕрдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд 2024 азы нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уымӕ цӕстдарды штабы рабадт. Хайад дзы райстой министрадты ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ подрядон организациты минӕвӕрттӕ. Ӕмбырды тӕрхон цыд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттыл, инспекцион азылды хатдзӕгтыл. Афтӕ ма штабы раздӕры рабадты рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг цы хӕслӕвӕрдтӕ бакодта ӕмӕ цы фарстытӕ раразмӕ кодта, уыдон куыд ӕххӕст цӕуынц, ууыл. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд инвестицион программӕмӕ хаст объекттӕ, афтӕ ма Зонкъары донӕмбырдгӕнӕны ӕхгӕнӕн шлюзон комплекс цалцӕг кӕнын ӕмӕ горӕт Къуайсайы донӕй ифтонг кӕныны системӕйы модернизацийы проектон-сметон документаци бацӕттӕ кӕныныл. Уый фӕстӕ арӕзтад архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министр Эльдарты Константин ӕрдзырдта 2024 азы инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уыимӕ 13 коммунары уынгыл Леуахи сӕртыл хиды арӕзтадыл. Штабы амӕйразмӕ рабадты Гаглойты Алан арӕзтады министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй хицауады сӕрдармӕ ӕрвылкъуыри дӕр бавдисой хиды арӕзтады куыстыты нывӕзт. Но ввиду того, что не было общего утвержденного плана, он появился только сегодня, и сейчас мы можем уже досконально еженедельно говорить, что по плану идет и что срывается. Абон йӕхӕдӕг федтат шестадӕ Ливи, и по факту сегодня сомнения у меня не вызывает, что вторая и третья опора будут готовы под перекрытие балочное. Фӕлӕ, точнее, первая и вторая опора, которые сейчас на уровне ростверков. Если мы сейчас приступим к демонтажу, то, скорее всего, 10-15 декабря только будет третья опора. Но по двум опорам у нас сомнений пока нет. Джусойты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, азы фӕудмӕ бирӕ нал баззад ӕмӕ уыцы рӕстӕгӕй хъуамӕ пайда ӕрцӕуа куыд гӕнӕн ис, афтӕ эффективонӕй дӕр. Инвестицион программӕмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны рӕстӕджы бахынцын цы сӕйраг объектты аргъ хъуыд, уыдон фӕдыл дӕр экспертизӕ райстам, фехъусын кодта арӕзтады министры хӕдивӕг Гаглойты Сергей. Проектно-сметная документация полностью разработана и получено положительное заключение. Экспертиза тынг фӕкости, бюро дӕр молодцы афтӕ. Фӕстаг тынг загруженный стум, фӕлӕ фӕстаг бонты Южный Осетия объекты хорз скостысты радтой иуылдӕр экспертизатӕ. 23-24 года это переходит и ко второму вопросу, это корректировка дӕр сарӕзтой, нӕгӕй с учетом лимита финансирования фӕцустӕ кодтой перенести нормально. Уыдонӕн радтой экспертизатӕ. Водовод Цхинвал-Хетагурова есть заключение. Водовод Эдис Цхинвала есть заключение. Подстанция Дробилка есть заключение. Мостовой переход Корниз. 75-квартирный жилой дом. Восстановление затворного шлюзового комплекса на Зонкарском водохранилище есть заключение. И газ Дзигон. Уымӕн дӕр есть заключение. Аз фӕхӕццӕ кӕны кӕронмӕ ӕмӕ мах хӕсджын стӕм цыбыр рӕстӕгон нывӕзтытӕ бацӕттӕ кӕнын, снысан хъӕуы конкретон хӕстӕ ӕмӕ нысӕнттӕ, кӕцытӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты хъуамӕ ӕххӕст ӕрцӕуой ӕввахс рӕстӕджы, банысан кодта хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Четхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Бирӕ сты йӕ лӕггӕдтӕ мадӕлон литературӕйы раз. Уый ӕгӕрон уарзтӕй уарзы Ирыстоны ӕмӕ йын кӕддӕриддӕр хъахъхъӕдта йӕ цымыдистӕ. Ахӕм гоймӕгтӕй сӕ иу у фыссӕг Хъазиты Мелитон. Уымӕн йӕ юбилеон бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон изӕр. Ардӕм фӕхуыдтой бирӕ зындгонд ӕмбӕстӕгты, нӕ интеллигенцийы минӕвӕртты. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ базонгӕ кодтой фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндагимӕ. Уазджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд прозаик, драматург, критик ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Хадиты Мелитоны райгуырдыл 75 азы сыххӕсты цытӕн юбилейон изӕр. Юбилярӕн арфӕ ракӕныны нысанӕн изӕрмӕ ӕрбацыдысты интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, йе сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр. Республикон библиотекӕйы бӕстӕзонӕн хайады сӕргълӕууӕг Тъехты Инга изӕргомгӕнгӕйӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Хъазиты Мелитон у диссаджы хъысмӕты хицау, кӕцы ӕгӕрон уарзтӕй уарзы Ирыстоны ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстады хицӕн факттимӕ. Йӕ фыццаг чиныг радзырдты ӕмбырдгонд Зӕлы зарӕг рухс федта 1975 азы. Уӕдӕй абоны онг ныммыхуыр кодта 100 чиныгмӕ ӕввахс. Уыцы нымӕцы поэтикон ӕмӕ прозӕйон уацмыстӕ, ахуыргӕнӕн чингуытӕ ӕмӕ монографитӕ. Алмас, фӕндзӕрӕн рӕстӕг, чызджы зарӕг, зӕрдӕ, хӕстарыд Ирыстон, рис, ирон ӕмӕ ироны кадӕг. Поэты дуне, Уарзаг зӕрдӕйы зарӕг, Уды фарн ӕмӕ ӕндӕртӕ. Юбилейон изӕры организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ юбиляры номыл ӕрбарвыстӕуыд бирӕ видеоарфӕтӕ, уыдоны хсӕн Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиг, Кокайты Тотрадз, Къусраты Анатоли, Дзасохты Музафер ӕмӕ ӕндӕртӕ. Арфӕты дзырдӕуы, зӕгъгӕ, Хъазиты Мелитон алы хатт дӕр хъахъхъӕдта Ирыстоны цымыдистӕ. Хӕсты рӕстӕджы хъахъхъӕдта республикӕйы хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинад. Уый фӕстӕ ныхасы бар лӕвӕрд ӕрцыд профессор Плиты Гацырӕн. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы мадзал стыр цау у республикӕйы культурон ӕмӕ ӕхсӕнадон царды ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта, чи йӕ сорганизаци кодта, уыдонӕн. Адӕймаг хъуыддӕгтӕй адӕймаг у. Фыссӕгӕн йӕ цард ӕмӕ йӕ фӕндӕгтӕ адӕмимӕ баст сты. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, йе сфӕлдыстады дӕр сӕйраг фарста у адӕм. Мелитон хӕуыл кусы йӕ адӕмы хорздзинадӕн, йӕ фыды зӕххӕн, йӕ адӕмы цардуавӕртӕн. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, абоны бон махӕн нӕ размӕ цы хуынтӕ рахаста, уыдон куы дзурӕм, ӕнӕмӕй дӕр не сфаг уыдзӕн. Ныртӕккӕйы дуджы нӕ литературон зиууӕттӕй Мелитоны хуызӕн ӕнтыстытӕ никӕмӕн. Литературӕйы жанр талыгъдзӕттӕ сты. Мадзалы къабазы дӕр стыр фӕд ныууагъта. Куыд ирон литературӕйы истори иртасӕг, не скъолатӕ, не студенттӕн чингуытӕ аразӕг, бирӕ цӕмӕдӕрты кӕны. Цӕмӕ бавналы, уый та вӕййы кӕддӕриддӕр гъӕдджын, нуарджын. Профессор Плиты Гацыр ма ӕрдзырдта ныры рӕстӕджы ахсджиаг чи у, уыцы темӕйыл дӕр. Уӕлдайдӕр фӕсивӕд мыхуырадон рауагъдад кӕй нал фӕрсынц, ууыл. Мах уыйбӕрц амондуат ма Мелитоны хуызӕттӕ, Мелитоны хуызӕтты фӕллӕйттӕ кӕсгӕ цы кӕнӕм? Нӕ къухмӕ сӕ сисӕм. Ныртӕккӕ чиныгӕй фӕиппӕрд сты нӕ чиныгкӕсджытӕ. Мӕ уый дуджы аххос уыдзӕй, никӕй аххос кӕнын, фӕлӕ ахӕм дуг ӕркодта ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Мелитоны хуынтӕ махӕн алы хъуыддаджы дӕр зынаргъ сты. Мелитон ме студент у, мӕ дзы афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, уӕлдай лекцитӕ йын кастӕн кӕнӕ йын уӕлӕмхасӕн амыдтон цыдӕртӕ, фӕлӕ Иӕдӕй фӕстӕмӕ зонӕм кӕрӕдзи, ивзыгъд студент уыди, ивзыгъд лӕппу уыди, цалы хъуыддагмӕ хъус дардта. Ирыстоны фысджыты Цӕдисы ӕмсӕрдары хӕдивӕг Гӕбӕраты Юри йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрыстыр у Хъазиты Мелитоны, йӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ йӕ хистӕр ӕфсымӕр рахонын йӕ бон кӕй у, уымӕй. Ирон литературӕйы йӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ куы акодта, уӕд скӕсӕны хъӕрмӕ сывӕллонӕгтӕ ӕмӕ Мелитон уынгӕ фӕсайсыди сау костюмты кӕнӕ урс костюмты галстукимӕ, сатӕг-сау зачъетӕ. Ӕмӕ-иу дзы йӕ фӕстӕ сыдтӕн, ӕмӕ-иу ракӕс-бакӕс кодтон, зӕгъӕм, мӕ ничи ныххазиты Мелитоны фӕстӕ кӕй фӕсӕрмийы. Мӕ мӕм куы ничи каст, уӕд-иу мӕстӕй тъӕппытӕ хаудтӕн. Ау, нӕ уынд Хъазиты Мелитонмӕ мӕнӕ ӕртӕ метрӕй ӕввахсдӕр афтӕ фӕстӕ сӕрӕн. Стӕй рӕстӕг рацыдис мӕ. Йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр стӕм, мӕ хистӕр ӕфсымӕр у. Мӕ уый тыххӕй фӕрсыс, чи у махӕн Хъазиты Мелитон? Хъазиты Мелитон фыццаг ӕви ӕмӕ куыд прозаик, афтӕ у тыхджын прозаик. Стӕй поэзимӕ куы ахызти, уӕд бирӕтӕ мӕсты кодтой, ӕз мӕхӕдӕр мӕсты кодтон, зӕгъӕн, махӕй борстан прозаикӕй, мӕ ирын нӕ поэзи йӕхи бакӕнджи. Фӕлӕ стӕй поэзимӕ зонгӕ кӕнын куы райдыдтон, уӕд бамбӕрстам иу хъуыддаг: адӕймаг тыхджын куы уа, уӕд дарддӕр ӕххӕст, уӕд йӕ авналӕнтӕ тыхджын сты. Мадзалы активон хайад райстой республикӕйы библиотекӕты кусджытӕ ӕмӕ скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон аив бакастысты фыссӕджы фыст уацмыстӕ. Нӕ Ирбӕстӕ бахаудта цары, Фыдусы ӕлгъыст ын ӕрцыд, Гуыдырком фӕзынди сӕ сӕры, Бӕрнон лӕгӕн цӕрӕнгӕ дзырд. Цас и зӕххы цъарыл хорз нӕмттӕ, Худгӕ Дзерассӕтӕ, Аннӕтӕ, Стеллатӕ, иннӕтӕ, уыннӕтӕ, Уарзын сӕрмӕстдӕр ысхан нӕ дӕу. Стъалыты фӕкаст дӕ цӕстӕнгас, Суадоны зарӕг, дӕ мидбылхудт. Мадзалы хайад райста Куыдзейы культурӕйы хӕдзары музыкалон коллектив Нартӕ дӕр. Юбилейон изӕры кӕронбӕттӕны Хъазиты Мелитон бузныджы ныхӕстӕ загъта организатортӕ ӕмӕ уазджытӕн сӕ хъарм ныхӕсты тыххӕй. Фыццаджы-фыццаг зӕгъдзӕн стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут уӕ зынаргъ рӕстӕгӕй кӕй радтат. Мӕ бон ӕй мӕн тыххӕй кӕй хардз кӕнут. Стӕй та стыр бузныг чи дзырдта, уыдонӕн иуылдӕр. Ӕз уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, ӕмӕ ахӕм зӕрдӕбын ныхӕстӕ кӕндзыстут, стӕй ноджы далӕ Цӕгат Ирыстонӕй райстат уыцы зынгӕ адӕмӕй. Ӕмӕ уыдон дӕр ма сымах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, литературӕйӕн, ирон нывӕфтыд литературӕйӕн ӕцӕгӕлон не стут. Хъазиты Мелитон бирӕ азты фӕкуыста мыхуыры органты ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон бынӕтты. Цалдӕр хатты уыд Хуссар Ирыстоны парламенты депутат дӕр. Ныры рӕстӕджы дӕр активон хайад исы республикӕйы ӕхсӕнадон ӕмӕ зонадон царды. Уый у Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнӕг, профессор. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Абон нӕ республикӕйы таможнӕйон комитеты кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын уый фӕдыл раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Загъта сын ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ архайды Ирыстоны хӕрзиуӕгӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. 40 шахматисты хайад райстой адӕмы иудзинады боны цытӕн ӕхсӕнадӕмон турниры шахмӕттӕй. Фыццаг рады уал банысан ӕрцыд ныры вазыгджын рӕстӕджы ахӕм мадзӕлтты стыр нысаниуӕг. Спортсментӕ се ппӕт дӕр равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты зынаргъ лӕвӕрттӕ ӕмӕ призтӕй. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Адӕмы иудзинады боны цытӕн Тыбылты Алыксандры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон турнир цырд шахмӕттӕй. Уый уагъд ӕрцыд шахматты федерацийы Цхинвалы Уырыссаг хӕдзар ӕмӕ паддзахадон университеты хъӕппӕрисӕй. Ерысты хайад райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгатирыстойнаг, афтӕ ма Донецкы адӕмон республикӕты минӕвӕрттӕ, ӕдӕппӕтӕй 40 шахматисты. На данной площадке проходит очередной международный турнир по шахматам. Он традиционно проводится у нас ко Дню народного единства. И также мы такие турниры международные проводим ко Дню Победы. Сегодня вот выступают фактически все ведущие шахматисты Южной Осетии, приглашены спортсмены из других стран и из дружественных, так сказать, республик Северного Кавказа, в том числе и народ Осетии, северной части. Адӕмы иудзинады бон у ӕнгомдзинады бӕрӕгбон ӕмӕ махӕн дӕр у иумиаг Уӕрӕсейы Федерациимӕ. Ныры вазыгджын рӕстӕджы та ахӕм мадзӕлттӕн стыр нысаниуӕг ис дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕлардзинад ӕмӕ ӕмахастытӕ размӕ кӕнынӕн, банысан кодта нӕ республикӕйы шахматты федерацийы сӕргълӕууӕг Саулохты Георгий. Вот благодаря совместной работе Федерации шахмат, государственных структур, университета, Министерства образования, Министерства комитета по делам молодежи и спорта, количество шахматистов в республике резко возросло. И сейчас мы уже их делим на группы, на уровни мастерства. И вот сегодня играют самые сильные шахматисты. То есть те, которые имеют турнирный опыт, имеют спортивные разряды. То есть вы можете посмотреть, здесь внешне вроде маленький мальчик, но у него может быть стаж игры 5-6 лет и взрослый спортивный разряд. Ну, например, один из самых сильных наших юных игроков, Артур Джиккаев, он совсем молодой, но первый взрослый разряд имеет. То есть он прошел все юношеские разряды и взрослый следующая ступень уже кандидат в мастера спорта. Цӕгатирыстойнаг шахматисттӕ нӕ республикон ерысты хайад райсынц кӕддӕриддӕр. Се рцыд алы хатт дӕр вӕййы стыр лӕвары хуызӕн ӕмӕ хорзырдӕм бандавы ӕвзонг шахматисты зӕрдӕйы уагыл. Поборемся с молодыми, мне всегда с ними интересно играть. Мы здесь уже в этом году третий раз уже, три раза уже, благодаря вот его инициативе Георгия, спасибо ему большое, что он про нас не забывает, и мы всегда с удовольствием едем сюда. Ерысты уӕлахиздзау ссис Цӕгат Кавказы федералон зылды авд хатты чемпион Танделаты Арсен. Дыккаг бынат бацахста Цӕгат Ирыстоны иннӕ минӕвар Хъороты Давид. Ӕртыккаг бынат та бацахста Донецкы Адӕмон Республикӕйы минӕвар Михаил Логачев. Фӕбӕрӕг сты хицӕн кары категориты уӕлахиздзӕуттӕ дӕр. Хуссарирыстойнаг шахматистты хсӕн иууыл хуыздӕр ӕнтыст уыд Гӕбӕраты Ацӕмӕзӕн. Студентты хсӕн фӕуӕлахиз Къодоты Андрей. Чызджыты хсӕн та фыццаг бынат бацахста Тыбылты Алана. Ӕвддӕсазон кӕуыл цӕуы, ахуыргӕнинӕгты хсӕн иууыл ӕнтыстджындӕр уыд Джыккайты Артур. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ та бацахстой Танделаты Людмила ӕмӕ Коцты Юрий. 12 аздзыдты хсӕн та фыццаг бынат бацахста Бӕззаты Аслан. Уӕлахиздзӕуттӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты зынаргъ лӕвӕрттӕ ӕмӕ призтӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмы иудзинады боны цытӕн ахӕм турнир нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд дыккаг хатт. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Хъазт фӕцис 4-2 хыгъдӕй. Фӕуӕлахиз цхинвайлаг командӕ. Нӕ горӕты фембӕлдысты Цхинвал ӕмӕ Беслӕны футболон командӕтӕ. Фыццаг минутӕй фӕстӕмӕ футболисттӕ равдыстой хорз профессионализм ӕмӕ спортуарзджытӕ стыр цымыдисимӕ бакастысты командӕты хъазтмӕ. Спортсменты цӕттӕдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Нӕ горӕты стадионы фембӕлдысты Цхинвал ӕмӕ Беслӕны футболон командӕтӕ. Хъазт уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты кӕронбӕттӕн туры фӕлгӕтты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цхинвайлӕгты фӕндыд бынӕттон спортуарзджыты раз рӕсугъд хъазт акӕнын. Уымӕ гӕсгӕ фыццаг минуттӕй стыр тыхтӕй абырстой размӕ. Нӕ командӕ ныхмӕлӕджы кулдуары раз сывзӕрын кодта цалдӕр хорз уавӕры пурти бакъуырынӕн, фӕлӕ-иу пурти куы кулдуары фӕрстӕ тагъд, куы та уазджыты кулдуаргӕс хорз ахъазыд. Афтӕ уыд дыууынӕм минуты онг, цалынмӕ фысымты размӕ бырсӕг Джиоты Муратӕн нӕ бантыст хыгъд байгом кӕнын, афтӕмӕй иу-нулы хыгъдӕй фӕцис хъазты фыццаг ӕмбис. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ стадионмӕ кӕй ӕрбацыд фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан. Спортуарзджытӕ ӕмӕ футболисттӕн музыкалон лӕвар сарӕзта республикӕйы эстрадӕйы стъалы Икъаты Милена. Уый фӕстӕ та сног ис хъазт. Фембӕлды дыккаг хай цхинвайлӕгтӕ хуыздӕр спайда кодтой пурти бакъуырынӕн сын цы уавӕртӕ уыд, уыдонӕй. Фыццаг уал дыууӕ пуртийы бакъуырдта Зассеты Александр, стӕй та расгуыхт Тедеты Батрадз. Уазджытӕн та бантыст дыууӕ пурти бакъуырын. Афтӕмӕй цхинвайлаг командӕ фӕуӕлахиз 4-2-йы хыгъдӕй. Сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ вообще нӕм кӕсыдысты. Беслӕны командӕ хорздзинӕдтӕ сӕ тӕлхъуыддӕр, мӕлхъуыддӕр афтӕ нӕм сысауй. Бӕргӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй иуылдӕр сӕуой, фӕлӕ афтӕ нӕ ныной нӕма. Хъаст афтӕ джӕхосыдис. Ӕнӕджиуцъраф ма уыдис мӕ хӕуи цъус седуди афтӕ. Хъаст фӕйт кодта, ну, куыд зӕгъӕн ис. Уыдта мӕнӕуи хорз алчидӕр. Хъазты фӕдыл йӕ комментаритӕ радта беслӕйнаг командӕйы минӕвар Елбачиты Александр дӕр. Уый ӕххуысӕй уагъд ӕрцыд ацы хъазт. Александр у дзауаг, фӕлӕ йӕхӕдӕг ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй цалдӕрӕй хъазынц Беслӕны командӕйы сконды. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ хойы чи райста, уыдонӕн спорткомитетӕй байдайгӕ, мӕнӕ тренертӕ иууылдӕр чи бачархайдтой, мӕнӕ сӕ ахӕм рӕсугъд мадзал саразӕм. Сӕ нӕ бафӕндыд йемӕ хъазын, уый тыххӕй ма Нӕ командӕйӕн сердӕг сты иуылдӕр мӕнӕ Хуссар Ирыстоны ахуыргӕнинӕгтӕ. Мӕнӕ 15 аз, 16 аз кӕдон сӕ ахӕмтӕ. Мӕ рохтӕ фӕндыдис ӕмӕ хиуӕттӕ, ӕмбӕлттӕ иуылдӕр фенуй куыд хъазынчмӕ. Уый тыххӕй мӕ рохтӕ сарӕзтон мӕ фӕстаг хъазт ардӕм ӕрхастон. Ныр та командӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайдзысты ног спортивон сезонмӕ. Хуриты Батрадз Медойты Ринат Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Абон ӕвдӕм ноябры 106 азы размӕ большевикты партийы разамындӕй Уӕрӕсейы ӕрцыд Стыр Октябры социалистон революци. Уый ссис дыууын ӕнусы иууыл зынгӕдӕр цау ӕмӕ бындуронӕй фӕивта дунейы историйы цыд. Уый бандӕвта Ирыстоныл дӕр ӕмӕ фӕивта адӕмы цардыуаг. Ацы историон цау стыр йӕ хъуыдытӕ журналист Лохты Джамбулатӕн. 1917 азы зымӕджы Ирыстонмӕ дӕр ӕрыхъуыст, Уӕрӕсейы кусӕг ӕмӕ зӕхкусджытӕ кӕй раппӕрстой паддзах Никъалайы. Ӕфхӕрд дзыллӕты бацыдис цагъардзинады къӕлӕтӕй фервӕзыны ныфс, фӕлӕ рӕстӕгмӕ хицауад адӕмы хӕрзиуӕгӕн мур дӕр ницы сарӕзта. Уыцы аз октябры дыууын фӕндзӕм боны, ног нымадӕй та ӕвдӕм ноябры, большевиктӕ Ленины сӕргълӕудӕй семцӕдисонтӕ эсертӕ, меньшевикты иу хай ӕмӕ анархисттимӕ Советты дыккаг ӕппӕтуӕрӕсейаг съезды сӕхимӕ райстой хицауады бартӕ. Бӕстӕйы уыдис карз ӕмӕ ӕндыгъд уавӕр, империалистон хӕст нӕма фӕцис, афтӕ райдыдта мидӕггагон хӕст. Ӕфсымӕр ӕфсымӕры хурхмӕ ныддардта кард, низтӕ ӕмӕ хормагӕй цагъды кодтой мингӕйттӕ. Уыцы уӕззау азты большевиктӕ Ленины сӕргълӕудӕй фӕуӕлахиз сты мидӕггагон знӕгтыл ӕмӕ рывнӕлдтой ног цардарӕзтадмӕ. Бӕстӕйы расидтӕуыд ног экономикон политикӕ. Цард цадӕггай лӕууын райдыдта йӕ къахыл, тыхджындӕр кодта йӕ хъахъхъӕнынадон хъомысад. Ӕмӕ ӕрмӕст Уӕрӕсейы адӕмты цардарӕзтыл нӕ хъуыды кодтой большевиктӕ, фӕлӕ ӕххуыс кодтой, куыд сӕ бон уыд, афтӕ Туркестан ӕмӕ Астӕуккаг Ази, Кавказ ӕмӕ Фӕскавказы фӕллойгӕнджытӕн. Ӕвӕццӕгӕн, фаг у зӕгъынӕн уый дӕр, ӕмӕ йӕхӕдӕг тыхст уавӕр уӕвгӕйӕ, Уӕрӕсе стыр ӕххуыс кӕй бакодта Хуссар Ирыстоны фӕллойгӕнджытӕн. Фыццаг сӕм ӕххуысмӕ ӕрӕрвыста 11 армийы, кӕцы нӕ фервӕзын кодта Гуырдзыстоны меньшевикты хицауадӕй ӕмӕ нӕ фӕстӕдӕр та ӕрӕрвыста стыр материалон ӕххуыс. Раздӕр мӕгуыр ӕмӕ гӕвзыкк, ӕфхӕрд ӕмӕ ссӕст, ӕнахуыр ӕмӕ талынг, фӕстӕзад Ирыстоныл нӕ паддзахад фондз ӕнусы размӕ куы фесӕфтам, уӕдӕй фӕстӕмӕ фыццаг хатт скаст сӕрибары хур ӕмӕ уый та скаст цӕгатӕй. 32 азы ӕмгъуыдмӕ Хуссар Ирыстоны кӕддӕр Уӕрӕсейы фӕстӕзад къуымӕй сырӕзт раззагон индустриалон ахуырадон ӕмӕ культурон областы онг. 33 азы ӕмгъуыдмӕ Хуссар Ирыстон кӕддӕр Уӕрӕсейы фӕстӕзад къуымӕй сырӕзт раззагон индустриалон, ахуырадон ӕмӕ культурон областы онг. Революцийы размӕ нӕм кӕд кӕсын фыссын чи зыдта, уыдон нымӕц уыдис иугӕйттӕ, уӕд нӕм цыппӕрӕм фӕндзайӕстӕм ахӕм адӕм астӕуккаг карӕй нал баззад. Фӕзынд нӕм нӕхи институттӕ, театртӕ, ног хъомысджын куыстуӕттӕ, нӕхи ахуыргӕндтӕ. Зонадон ӕмӕ инженерон интеллигенци, сырӕзт нӕ культурон ӕмвӕзад, ӕсхъомыл нӕм ног советон фӕлтӕр. Советон Цӕдисы ӕфсымӕрон адӕмты хсӕн цӕргӕ бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ схызтысты нӕ зонад, культурӕ ӕмӕ аивад. Аз-азмӕ хуыздӕр кодта адӕмы цард. Адӕмы ныфс уыдис хуыздӕр сомбонӕй, фӕллой ӕмӕ ахуыр кӕнын, ӕгъдау ӕмӕ ӕфсарм уыдысты кады хъуыддаг. Адӕм кад ӕмӕ аргъ кодтой закъонӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, советон хицауад азты ӕппӕт нывыл нӕ уыдис. Уыдис йӕхи хъӕнтӕ ӕмӕ цухдзинӕдтӕ, уыдис ӕнӕаххос кӕнӕ чысыл ӕххуысы тыххӕй адӕм карз ӕфхӕрд куы ййӕфтой. Нӕ истори уыдысты репресси ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты азтӕ, фӕлӕ уыдон ӕмрӕнхъ уыдысты индустриализаци ӕмӕ коллективизацийы азтӕ, ахуырад, зонад ӕмӕ культурӕйы рӕзт, стыр уӕлахиз, нӕузӕххытӕ басӕттын, магниткӕ, БАМ ӕмӕ олимпион объекттӕ, нӕ дунеон уӕлахизтӕ космос, ахуырад ӕмӕ спорты. Ӕвдадзӕй чысыл фылдӕр уӕвынад кодта советон хицауад, абон дӕр ма нӕ хистӕр фӕлтӕр катаймӕ мысынц сӕ зӕрдӕйӕн ӕввахс ӕмӕ адджын азтӕ. Ӕмӕ уымӕн нӕ, ӕмӕ взонгдӕр ӕмӕ тыхджындӕр кӕй уыдысты, уӕд кусӕг адӕймаг йӕхиуыл ӕнкъардта стыр бӕстӕйы удындзинад, уымӕн йӕ тых ӕмӕ хъомысад. Уый катайгӕнгӕ нӕ хъуыды кодта йӕхи ӕмӕ йӕ кӕстӕрты сомбоныл, мӕгуыр ӕмбӕрста ӕххормаджы, адӕм ӕмбӕрстой кӕрӕдзи рис ӕмӕ иуӕй-иутӕ цасфӕнды ма фӕуӕнт, цъыф ма калӕт уыцы азтыл, уӕддӕр цы уыдысты, уымӕй баззайдзысты. Адӕмы фӕрныгады рӕзтыл аудын уыдис советон хицауады архайд, адӕмы тых та уыдис сӕ иудзинад ӕмӕ ӕнгомдзинады, ӕппӕт уыдоны та уыдис революцион Ленинон фарн йӕ тых ӕмӕ йӕ мидис. Лохты Джамбулат, Ирина Гогинова, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 9 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 8 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.